Salut tout le monde, c'est Presto. Aujourd'hui, première vidéo depuis le déconfinement. Ça fait vraiment longtemps, vraiment longtemps que j'avais envie de rouler. J'en pouvais plus. Bon là, c'est pas le top au niveau météo, mais bon, on en profite quand même. Donc aujourd'hui, j'ai sorti la moto pour essayer un petit truc. S'il y en a qui connaissent le youtubeur Scrat qui est alsacien comme moi, il a fait quelques vidéos avec sa MT-09 avec une qualité audio vachement bonne en fait. Et il a fait une vidéo où il explique comment il a installé tout ça. Donc en fait, là comme moi, en fait, j'ai tout un micro derrière avec un enregistreur audio. Là j'ai déjà fait quelques petits tests, ça a l'air de rendre plutôt bien. Il va falloir voir au montage après comment ça va rendre. Voilà, oh ce que ça me manquait, j'en pouvais plus. Il y a aussi eu quelques modifs sur la moto pendant le confinement. J'ai rajouté quelques stickers à certains endroits, comme mon nouveau logo aussi déjà sur la moto. J'ai mis des rétros un peu plus petits, plus discrets, parce que ça commençait vraiment à me saouler les gros rétros d'origine. Tu voyais vachement bien dedans, mais c'était moche quoi. Il y a aussi la reprog, fin de semaine, là je l'emmène faire la reprog. La mienne plus celle-là de mon frère. Donc là ça va commencer à parler sérieusement parce que ça va être du lourd on va dire. Je ferai une vidéo vraiment détaillée sur ce qui a été fait sur la moto, tout ça. C'est en projet de vraiment faire une vidéo où je vous explique tout ce qui a été fait dessus. Au niveau de la gestion, qu'est-ce que j'ai gagné, qu'est-ce que la reprog m'a apporté en fait, le coût aussi. Et je vais aussi vous présenter par qui ça a été fait parce que c'est pas n'importe qui me fait la moto. Voilà. Sinon pendant le confinement il s'est pas passé grand chose, hein. Moi j'ai continué à travailler. J'espère que pour beaucoup de gens ça n'a pas été trop dur. Franchement moi j'étais plutôt content d'aller bosser pendant ce confinement. Et voilà, j'espère aussi que tout le monde va bien, qu'il n'y a pas de malades, que vous n'avez pas eu de... Enfin je pense qu'il y a eu des malades, mais j'espère que ça n'a pas été trop grave, que c'est passé on va dire, hein. Bon, je vais arriver en bas du col. Je vous retrouve tout de suite pour la montée avec le son en haute qualité. Allez, à tout de suite.
c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que ça vous a plu. N'hésitez pas en commentaire à me dire si au niveau qualité du son et tout ça vous plaît. J'ai un peu peur que avec le bruit de la moto, malgré les réglages que Scrat a dit dans sa vidéo, j'essaierai de la mettre en description où je mettrai une annotation. Mais j'ai un peu peur que la mienne ça sature au niveau du son, parce que la mienne, faut avouer qu'elle gueule mais vraiment fort. En tout cas, n'hésitez pas à laisser un like, un commentaire, à vous abonner hein, si vous n'êtes pas abonné encore. Ça monte doucement, ça fait vachement plaisir. Et aussi n'hésitez pas à aller sur mon Insta, donc presto-French Supermoto. Je mets pas mal de photos en ce moment, surtout avec le confinement j'en ai mis pas mal. Il y a encore de gros projets qui sont à venir, j'espère que ça vous plaira. Enfin voilà, j'espère que la vidéo vous a plu. Et comme dit, je vous dis à la prochaine. Allez, salut! No more room for hesitation. I'm focused on my destination. I hate to be the one that's always contemplating. I'm worried about my soul, I need some meditation. From always giving more in every situation.